Bienvenidos a tu canal Genius Kids TV. Pavo real. El pavo real es el rey de todos los pájaros. Es un ave mágica con plumas llenas de colores como un arco iris. Cuando abre su cola, parece un abanico gigante lleno de ojos brillantes. Es como si estuviera haciendo un baile especial para impresionar a todos los que lo ven. Los pavos reales son tranquilos y les encanta pasear por el bosque y los jardines. Cisne. El cisne es un ave muy especial y elegante. Tiene plumas blancas como la nieve, un cuello largo que se curva como un corazón y un pico anaranjado. Los cisnes viven en lagos y ríos, donde les encanta deslizarse por el agua con gracia como si fueran bailarines. Cuando están felices, levantan sus alas y parece que están aplaudiendo. Además, les encanta estar en pareja, como si fueran mejores amigos. Pelícano. El pelícano es un ave con un pico muy largo y una bolsa debajo, como si tuviera su propio bolso mágico. Usa esa bolsa para atrapar peces, sumergiendo su pico en el agua como un experto pescador. ¿Sabías que puede guardar mucha comida ahí? Los pelícanos viven cerca del mar, ríos y lagos. Además, vuelan en grupo planeando en el cielo como si fueran aviones. Asimismo, tienen patas con membranas perfectas para nadar como campeones. Oso polar. El oso polar es un gigante blanco y peludo que vive en el hielo del Ártico. Su pelaje blanco lo ayuda a camuflarse en la nieve. Pero aquí está el secreto. Su piel debajo es negra para atrapar el calor del sol. ¡Qué inteligente!, ¿verdad? Los osos polares son unos cazadores expertos. Les encanta comer focas y peces. Son unos nadadores súper rápidos, nadando en el agua fría como si fueran peces. Lince. El lince es un animal muy especial, con orejas puntiagudas y grandes ojos dorados que brillan en la oscuridad, perfectos para cazar en la noche. Los linces viven en los bosques y les encanta saltar y trepar, como verdaderos ninjas. Su cola es cortita, pero no importa, porque son rápidos y sigilosos. ¿Sabías que su pelaje cambia según la temporada para camuflarse? Es un felino increíble. Pantera negra. La pantera negra es un felino mágico y elegante. Su pelaje es negro como la noche, lo que la ayuda a esconderse en la oscuridad. Es como un ninja de la selva. Aunque parezca toda negra, si miras de cerca, tiene manchas escondidas en su piel. Vive en los bosques y selvas, donde trepa árboles y caza con sigilo. ¿Sabías que puede saltar muy alto y nadar como un campeón? Es un súper gato asombroso.
tucán! El tucán es un ave tropical, con un pico gigante y de muchos colores. Su pico es como un arco iris y lo usa para comer frutas y semillas. Es un gran explorador de sabores. Sus plumas negras y brillantes lo hacen ver elegante, y cuando vuela parece que está contando historias con sus colores. ¿Sabías que su pico también lo ayuda a estar fresco en los días calurosos? Es un ave realmente especial. Lémur. El lémur es un animal travieso que vive en los árboles de la isla de Madagascar. Tiene una larga cola con anillos blancos y negros. Sus ojos son grandes y amarillos, perfectos para ver en la oscuridad. Les encanta saltar de rama en rama, comer frutas, hojas e insectos. ¿Sabías que los lémures se comunican con gritos y cantos divertidos? Es un animal único y lleno de sorpresas. ¡Suricata! La suricata es un animal pequeñito y curioso que vive en el desierto. Siempre está alerta. Parece un guardián. Se pone de pie sobre sus patitas traseras y mira a todos lados con sus grandes ojos. Viven en grupos y se ayudan entre ellos, como una gran familia. Les encanta cavar túneles bajo la tierra para hacer su hogar. Son unos exploradores increíbles del desierto. Jabalí. El jabalí es un cerdito salvaje que vive en los bosques. Tiene colmillos largos y curvados que usa para buscar raíces y frutas en la tierra. Es un gran excavador. Su cuerpo está cubierto de un pelaje marrón que lo protege del frío. Les encanta explorar en grupos llamados piaras. Son muy sociables. Cuando corren levantan su colita. Son animales fuertes y sorprendentes. ¡Ballena! La ballena es el animal más grande del mundo y vive en el océano. Aunque parece un pez gigante, es un mamífero como nosotros. Respira aire por un agujero en su cabeza, llamado espiráculo, y lanza chorros de agua al salir. Algunas ballenas cantan canciones bajo el agua para comunicarse con sus amigos. ¿Sabías que pueden nadar miles de kilómetros sin descansar? Son los gigantes gentiles del mar. ¡Tiburón! El tiburón es un gran nadador que vive en el océano. Tiene dientes muy afilados que siempre están creciendo. Su cuerpo está cubierto de escamas pequeñitas, como una armadura que lo ayuda a deslizarse rápido en el agua. Los tiburones pueden oler la comida desde muy lejos. Son como los dinosaurios del mar que han vivido en el océano durante millones de años. Son animales increíbles. ¡Delfín!
El delfín es un animal súper inteligente que vive en el mar. Tiene un cuerpo liso y brillante que lo ayuda a nadar rápido. Puede saltar muy alto fuera del agua. Usa sonidos y chasquidos para hablar con su familia y amigos. Los delfines siempre están sonriendo y les encanta jugar. Parecen verdaderos acróbatas. ¿Sabías que ayudan a otros animales cuando están en peligro? Son los héroes del océano. Serpiente de coral. La serpiente de coral es una serpiente muy colorida que tiene anillos rojos, amarillos y negros en su cuerpo. Parece un arco iris en movimiento. Aunque sus colores son muy bonitos, es importante saber que es venenosa. Así que los animales y las personas deben tener cuidado al verla. ¿Sabías que se alimenta de pequeños animales como lagartijas y ranas? Es una serpiente fascinante y misteriosa. Serpiente de cascabel. Imagínate una serpiente con una maraca en la cola. Esa es la serpiente de cascabel. Cuando se siente amenazada, mueve la cola y suena como un cascabel. Es como tener un instrumento musical en la cola. Pero cuidado, su mordida es venenosa, así que es mejor admirarla desde lejos. Vive en lugares calurosos como desiertos y praderas, y sus escamas tienen colores que le ayudan a camuflarse perfectamente con el suelo. ¡Ardilla! La ardilla es un animal pequeñito y ágil que vive en los árboles. Tiene una cola peluda que usa como equilibrio mientras salta de rama en rama. Es como una acróbata. Le encanta comer nueces, frutas y semillas. ¿Sabías que sus dientes nunca paran de crecer? Por eso siempre están mordisqueando algo. Son rápidas, curiosas y muy divertidas de observar. Koala. El koala es un animal adorable que vive en los árboles de Australia. Tiene orejas redondas y peludas y una nariz negra que lo hace único. Pasa casi todo el día durmiendo. Cuando está despierto, come hojas de eucalipto, que son su comida favorita. El koala es el campeón de los abrazos. Le encanta abrazar los troncos de los árboles con sus patitas fuertes y sus garras le ayudan a trepar árboles como un experto escalador. ¡Castor! El castor es un constructor increíble que vive cerca de ríos y lagos. Usa sus dientes fuertes para cortar troncos y construir represas, como si fuera un ingeniero del bosque. Tiene una cola ancha y plana que le sirve para nadar y para dar golpes en el agua cuando hay peligro. Su pelaje es grueso, para mantenerse calentito en el agua fría. Son animales trabajadores y muy ingeniosos. Perro salvaje africano. El perro salvaje africano es un gran corredor
que vive en las sabanas y bosques de África. Su pelaje tiene manchas de colores, como si llevara un abrigo único. Vive en manadas, donde todos se cuidan como una gran familia. Es un cazador muy rápido y trabaja en equipo con sus amigos para encontrar comida. ¿Sabías que puede correr hasta 60 kilómetros por hora? Es como un atleta del reino animal. Pájaro carpintero. El pájaro carpintero es un experto constructor que usa su fuerte pico para golpear los árboles, hace agujeros en los troncos para construir su casa y buscar insectos, que son su comida favorita. Tiene plumas rojas, negras y blancas que lo hacen muy bonito. ¿Sabías que sus patas y plumas están diseñadas para trepar árboles como un escalador profesional? Es un ave muy trabajadora y divertida de observar. Flamenco. El flamenco es un ave elegante con plumas rosadas que parecen de algodón de azúcar. Tiene patas largas y delgadas que usa para caminar por el agua poco profunda. Su pico curvado le ayuda a filtrar el agua y atrapar su comida favorita, pequeños camarones y algas. ¿Sabías que su color rosa viene de lo que comen? Además, les encanta pararse en una sola pata, como si estuvieran haciendo yoga. Son aves hermosas y muy especiales. ¡Cangrejo! El cangrejo es un animalito con un caparazón duro, como una armadura, y pinzas fuertes para agarrar comida o defenderse. Camina de lado, parece que está bailando en la arena. Vive en el mar o cerca de la playa y le encanta buscar comida como algas y peces pequeños. ¿Sabías que los cangrejos pueden regenerar una pinza si la pierden? Es como tener un superpoder. Un pequeño pero asombroso habitante del océano. ¡Pulpo! El pulpo es un maestro del disfraz que vive en el fondo del mar. Tiene 8 brazos llamados tentáculos llenos de ventosas que usa para agarrar cosas y explorar. Puede cambiar de color para esconderse de los peligros o comunicarse con otros. ¿Sabías que el pulpo es muy inteligente y puede resolver problemas como un pequeño científico? Además, si pierde un brazo, le crece otro. Un verdadero genio del océano. ¡Rana! La rana es un animal saltarín que vive cerca de ríos y lagos. Tiene patas largas y fuertes que le ayudan a saltar muy alto. Su piel es suave y a veces de colores brillantes que pueden ser una señal para decir: «Cuidado, soy venenosa». Las ranas usan su lengua pegajosa para atrapar insectos y lo hacen súper rápido. ¿Sabías que nacen como renacuajos y luego les crecen patas? Es un animalito fascinante. ¡Lagartija!
La lagartija es un pequeño reptil que le encanta tomar el sol. Tiene una cola larga y patas ágiles que la ayudan a trepar paredes y correr muy rápido. ¿Sabías que si un depredador la atrapa por la cola, puede soltarla y luego le crece otra nueva? Es como un truco de magia para escapar. Las lagartijas tienen ojos atentos y una lengua rápida para cazar insectos. Son exploradoras incansables y expertas en camuflarse. Faisán. El faisán es un ave elegante con plumas de colores brillantes, como si llevara un traje de fiesta. Los machos tienen largas colas que usan para impresionar a las hembras. Parecen bailarines haciendo un show. Viven en bosques y campos, donde buscan semillas e insectos para comer. ¿Sabías que aunque prefieren caminar, también pueden volar rápido si hay peligro? Son aves coloridas y llenas de estilo. Vicuña. Imagina un animalito suavecito, como un peluche, pero más grande. Esa es la vicuña. Vive en las montañas muy altas, donde hace mucho frío. Tiene una lana muy suave y calentita, de la que hacemos suéteres y bufandas. ¿Sabías que la vicuña es como una llama pequeña, pero con las patas más largas? Le encanta correr y saltar por las rocas. Es como un pequeño campeón de las montañas. Y lo más curioso es que cuando tiene miedo, escupe una especie de saliva para defenderse. Alpaca. La alpaca es un animal suave y peludo que vive en las montañas de América del Sur. Es como un primo de los camellos, pero más pequeño y tierno. Su lana es tan especial que se usa para hacer ropa súper calentita. Las alpacas comen pasto y tienen una sonrisa muy graciosa. ¿Sabías que cuando están de mal humor, a veces escupen? Son muy divertidas y les encanta estar en grupo con sus amigos. Guanaco. El guanaco es un animal ágil y rápido que vive en las montañas y desiertos de América del Sur. Es un pariente de las llamas y las alpacas, pero más salvaje. Su lana es suave y lo mantiene abrigado en lugares fríos. Puede correr a más de 50 kilómetros por hora para escapar de los peligros. ¿Sabías que hacen ruidos parecidos a silbidos para comunicarse? Son unos verdaderos exploradores de las alturas. ¡Impala! El impala es un animal saltarín que vive en las sabanas de África. Parece un ciervo elegante y puede dar saltos altísimos, hasta 3 metros de alto y 10 de largo. Tiene cuernos largos y curvados y es macho, y corre muy rápido para escapar de los leones. ¿Sabías que los impalas pueden hacer ruidos para avisar a sus amigos si hay peligro? Además, les encanta comer hojas y pasto. Son unos verdaderos atletas de la naturaleza. Bisonte.
bisonte es un gigante peludo que vive en América del Norte y Europa. Es súper fuerte y puede pesar tanto como un auto pequeño. Tiene una joroba en la espalda que lo hace ver aún más poderoso. Le encanta comer pasto y usar su gran cabeza para quitar la nieve cuando busca comida en invierno. ¿Sabías que puede correr tan rápido como un auto en la ciudad? Y aunque parece rudo, es un experto en vivir en grupo con su manada. Cigüeña. La cigüeña es un ave elegante con patas largas y un pico rojo y fuerte. Le encanta volar muy alto y vive en muchas partes del mundo, incluso en lugares fríos y calientes. Construye nidos enormes en los techos o árboles altos para cuidar a sus bebés. ¿Sabías que las cigüeñas pueden viajar miles de kilómetros cuando cambia la estación? Son viajeras y constructoras increíbles. ¡Reno! El reno es un animal mágico que vive en lugares fríos, como el Polo Norte. Tiene grandes cuernos que parecen ramas y una nariz muy especial que lo ayuda a calentar el aire cuando respira. Le encanta comer musgo y plantas, incluso debajo de la nieve. ¿Sabías que tanto los machos como las hembras tienen cuernos? Y pueden caminar largas distancias sin cansarse. Dicen que los renos ayudan a Santa Claus a repartir regalos en Navidad. ¡Alce! El alce es el ciervo más grande del mundo y vive en los bosques fríos del norte. Tiene unas astas enormes que parecen ramas de un árbol y las usa para protegerse y mostrar su fuerza. Le encanta comer hojas, hierba y hasta plantas acuáticas. ¿Sabías que los alces son excelentes nadadores? Pueden cruzar lagos y ríos fácilmente. Y aunque son grandotes, son muy tranquilos y les gusta estar solos explorando el bosque. Muflón europeo. El muflón europeo es un carnero salvaje que vive en montañas y bosques de Europa. Tiene unos cuernos grandes y rizados que lo hacen ver muy fuerte. Es un experto escalador y puede caminar por rocas empinadas sin caerse. Le encanta comer hierba y hojas y vive en grupos para estar más seguro. ¿Sabías que los machos usan sus cuernos para chocar entre ellos en combates amistosos? Son como unos atletas de la montaña con cascos naturales. Quetzal. El quetzal es el ave más bonita de los bosques. Imagina un pájaro con las plumas verdes más brillantes que hayas visto, como si fueran de esmeralda. Ese es el quetzal. Vive en los bosques de Guatemala y México y es muy especial. Tiene una cola larguísima y unas plumas rojas en el pecho, como un superhéroe. ¿Sabías que los antiguos mayas lo consideraban un ave sagrada? Y lo más curioso es que el quetzal solo vive en los bosques más altos y limpios. Pony.
El pony es un caballo pequeñito y fuerte que le encanta pasear y correr por el campo. Es perfecto para los niños. Tiene una melena suave que puedes peinar. Aunque es pequeño, es muy valiente y puede cargar cosas pesadas. ¿Sabías que los ponis son súper amigables y les gusta estar con personas? Y algunos tienen colores tan bonitos que parecen salidos de un cuento de hadas. ¡Canguro! El canguro es un animal que puede saltar más alto que una casa. Tiene unas patas súper fuertes y una cola larga que usa como un equilibrio. Es como un campeón de salto en altura. Las mamás canguro tienen una bolsita en la barriga donde llevan a sus bebés, llamados joeys. ¿Sabías que también pueden boxear con sus patas delanteras? Los canguros son unos atletas sorprendentes de la naturaleza. Wombat. Conoce al wombat, el constructor más peculiar. Imagínate un osito rechoncho con una nariz chatita y unas patas cortas. Ese es el wombat. Vive en Australia y es famoso por cavar madrigueras enormes, como si fuera un ingeniero. Lo más curioso es que su popó tiene forma de cubo, como si fueran pequeños ladrillos. Además, son súper tranquilos y les encanta comer hierba. Leopardo de las nieves. El leopardo de las nieves es un gato grande y peludo que vive en las montañas más altas y frías. Su pelo es blanco con manchas negras, perfecto para camuflarse en la nieve. Tiene una cola larga y esponjosa que lo ayuda a mantener el equilibrio y a abrigarse. ¿Sabías que puede saltar hasta 15 metros en un solo brinco? Es un verdadero acróbata de las montañas. Además, es muy silencioso y ágil, como un ninja de la naturaleza. Tapir. El tapir, un animal muy curioso. Imagina un animal que parece una mezcla entre un cerdo y un elefante, con una trompa pequeña y un cuerpo rechoncho. Ese es el tapir. Vive en las selvas de América y Asia y le encanta nadar en los ríos. Su trompa le sirve para coger hojas y frutas de los árboles, como una aspiradora natural. Además, su piel es de un color marrón oscuro, casi negro, y tiene unas manchas blancas muy divertidas. Capibara. El capibara es el roedor más grande del mundo y vive cerca de ríos y lagos en América del Sur. Tiene un cuerpo redondito, patas cortas y un pelaje marrón que lo ayuda a esconderse. Es un nadador increíble y puede estar bajo el agua varios minutos. ¿Sabías que es súper sociable y vive en grupos grandes? A veces se hace amigo de otros animales, como pájaros o monos. Oso panda.
El oso panda es un animal blanco y negro que vive en los bosques de bambú en China. Le encanta comer bambú. Puede pasar hasta 12 horas al día masticándolo. Es muy tranquilo y le gusta trepar árboles o descansar rodando por el suelo. Tiene un dedo extra en su mano para agarrar mejor el bambú. Es como un pulgar extra, y aunque parecen ositos de peluche, son súper fuertes y únicos. Tortuga terrestre. La tortuga es un animal con un caparazón duro que la protege como una casita portátil. Algunas viven en el agua y otras en la tierra, pero todas son muy lentas. Les encanta comer muchas cosas, como plantas, frutas e incluso insectos. Y cuando tienen miedo se esconden dentro de su caparazón, como en una casita segura. ¿Sabías que las tortugas pueden vivir más de 100 años? Tortuga marina. La tortuga marina es una experta nadadora que vive en el océano. Tiene aletas grandes en lugar de patas, como si fueran remos. Le encanta comer algas, medusas y otras delicias del mar. ¿Sabías que las tortugas marinas siempre vuelven a la playa donde nacieron para poner sus huevos? Es como si tuvieran un mapa secreto en su cabeza. Y aunque parecen lentas en tierra, en el agua son súper rápidas. Son viajeras increíbles de los océanos. Foca. Las focas son animales marinos increíbles que parecen peluches con bigotes. Viven en el agua, pero también descansan en la tierra. Pueden nadar muy rápido gracias a sus aletas y son excelentes buceadoras. Pueden aguantar la respiración por más de 15 minutos. Su comida favorita son los peces y algunas hasta comen calamares. ¿Sabías que las crías de foca tienen un pelaje súper suave y blanco para camuflarse en la nieve? Son adorables. Babuino. Los babuinos son monos con mejillas grandes y peludas. Viven en grupos grandes llamados tropas y son súper inteligentes. Pueden usar herramientas y resolver problemas. Les encanta trepar árboles, pero también caminan mucho por el suelo, buscando comida como frutas, hojas y bichos. ¿Sabías que los babuinos cuidan mucho a sus amigos y hasta se acicalan entre ellos para demostrar cariño? Son como una gran familia peluda. Coyote. El coyote es como un primo del lobo, pero más pequeño y astuto. Tiene orejas puntiagudas, una cola esponjosa y un gran olfato para encontrar comida. Le gusta aullar para comunicarse con su familia. Su sonido se escucha a kilómetros. Vive en bosques, desiertos y hasta cerca de las ciudades. Es muy inteligente y come de todo. Frutas, ratones y hasta insectos. Son excelentes cazadores y pueden correr muchísimo. Correcaminos.
El correcaminos es un ave que prefiere correr en lugar de volar y puede ir tan rápido como una bicicleta. Tiene patas largas y fuertes y su cola le ayuda a mantener el equilibrio. Vive en el desierto y se alimenta de insectos, lagartijas y semillas. ¿Sabías que puede cazar serpientes pequeñas con su pico? Además, hace un sonido curioso que parece un bip bip, como en los dibujos animados. Es un corredor imparable. Gaviota. La gaviota es un ave que vive cerca del mar, con plumas blancas y grises y un pico amarillo muy fuerte. Les encanta volar en grupos y planear sobre las olas. Son muy listas y pueden encontrar comida en la arena o en el agua. ¿Sabías que las gaviotas pueden beber agua salada sin problema? Tienen un truco especial en su pico que les permite eliminar la sal. Son unas expertas marinas. ¡Búho! El búho es el rey de la noche, con unos ojos grandes que parecen linternas en la oscuridad. Tiene plumas suaves para volar sin hacer ruido y cazar ratones o insectos. Puede girar su cabeza casi por completo para mirar a su alrededor. Su sonido, el famoso parece mágico en las noches. ¿Sabías que los búhos ven mejor en la oscuridad que nosotros? Son los guardianes secretos del bosque. Jabirú. El jabirú es una de las aves más altas de América. Puede ser tan grande como un niño de 5 años. Tiene un pico enorme y negro, perfecto para atrapar peces y ranas. Su cuello es rojo y parece una bufanda muy elegante. Vive cerca de ríos y lagos, donde construye nidos gigantes en los árboles. ¿Sabías que el jabirú es tan fuerte que puede volar largas distancias sin cansarse? Es un verdadero gigante de las aves. ¡Gorila! El gorila es el gigante gentil y el primo más fuerte de los humanos. Vive en las selvas de África y es muy tranquilo. Le encanta comer hojas y frutas de los árboles. Viven en grupos llamados tropas, liderados por un macho con la espalda plateada. ¿Sabías que los gorilas son muy inteligentes y usan herramientas como palos para buscar comida? Aunque son enormes, son tranquilos y muy cariñosos con su familia. ¡Orangután! El orangután es un mono pelirrojo que vive en las selvas de Indonesia y Malasia y pasa casi todo el día columpiándose de árbol en árbol. Tiene brazos súper largos, perfectos para balancearse como un acróbata. Le encanta comer frutas, hojas y hasta miel. Es muy inteligente. Puede usar hojas como paraguas cuando llueve. ¿Sabías que los orangutanes construyen camas de ramas cada noche para dormir cómodos? ¡Chimpancé!
El chimpancé es un mono muy inteligente que vive en la selva y es como un primo cercano de los humanos. Puede usar palos para atrapar insectos y piedras para abrir nueces, como si fueran herramientas. Le encanta jugar, trepar árboles y vivir en grupos grandes. ¿Sabías que los chimpancés se ríen cuando están felices, igual que nosotros? Son unos verdaderos genios juguetones del bosque. Nutria. La nutria es un animalito suave y esponjoso, con una cola larga y una sonrisa siempre lista. Vive en ríos y lagos donde disfruta jugar en el agua y nadar como toda una experta. Le encanta comer peces y cangrejos. Es una gran pescadora. ¿Sabías que las nutrias se agarran de las manos mientras flotan para no separarse? Son adorables y muy cariñosas. Pavo. El pavo, o guajolote, es un ave grande con plumas brillantes y una cola que parece un abanico gigante cuando la abre. Los machos hacen un sonido curioso llamado glu glu para llamar la atención. Tienen una piel roja y arrugada en la cara que cambia de color cuando están emocionados. ¿Sabías que pueden correr rápido y volar cortas distancias? Son como los reyes del corral, con su porte elegante. Leopardo. El leopardo es un gato grande y ágil, con manchas que parecen flores en su pelaje dorado. Es un gran cazador, silencioso como un ninja, y puede trepar árboles altos para descansar o esconder su comida. Corre muy rápido para atrapar a sus presas, pero también le gusta relajarse bajo el sol. ¿Sabías que los leopardos pueden ver en la oscuridad mejor que nosotros? Son los espías perfectos de la selva. Buitre. El buitre es un ave muy especial, con un gran pico y una cabeza sin plumas que parece calva. Aunque no caza, es el limpiador de la naturaleza porque se alimenta de animales muertos, ayudando a mantener todo limpio. Puede volar muy alto en el cielo, buscando comida con su increíble vista. ¿Sabías que los buitres tienen un estómago súper fuerte que les permite comer cosas que otros animales no pueden? Son los héroes de la limpieza natural. Murciélago. El murciélago es el único mamífero que puede volar, con alas hechas de piel suave y delgada. Le encanta salir de noche, usando un superpoder llamado ecolocalización para ver en la oscuridad. Come frutas, insectos y hasta ayuda a las plantas al dispersar semillas. ¿Sabías que algunos murciélagos son tan pequeños que caben en la palma de tu mano? Son los guardianes nocturnos del cielo. Tejón de la miel. El tejón de la miel es un animal increíble. Tiene un cuerpo fuerte, patas cortas
y garras súper afiladas, perfectas para cavar túneles bajo la tierra. ¿Sabías que son muy valientes? Aunque sean pequeños, no tienen miedo de defenderse, ni siquiera de animales más grandes. Les encanta comer insectos, frutas y hasta miel. Además, los tejones trabajan mucho en equipo para cuidar sus madrigueras. Son pequeños excavadores y héroes valientes del bosque. Eso fue todo por hoy, amigos. Si te gustó este video, no olvides darle un gran like y suscribirte para más aventuras. ¡Hasta la próxima!